Ya jamaah harus tahu ini. Ya, jamaah harus tahu ini. ada 12. Nah sekarang, ibu-ibu yang akan muliakan jamaah sekalian. Tadi itu yang disunatkan di setelah ukup, pada saat hukum adalah berdoa, kemudian bersikir, kemudian. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa bergabung di channel ini, like, comment, dan subscribe. Nah hukum di arafah hukum itu artinya berhenti. Jadi berhenti atau berada di arafah dalam keadaan ihram pada waktu tertentu dalam rangka menuju ketentuan manasih haji. Ini semua jamaah haji baik yang sehat maupun yang sakit semua akan dibawa ke arafah. Nah hukumnya hukum menurut ulama adalah salah satu rukun rukun haji. Ada hadis mengatakan haji itu di Arapah Para siapa mendapatkan hukum di Arapah Maka ia mendapatkan haji Semoga ibu dan seluruh jamaah Seluruh dunia diberikan Kesehatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian kalau berbicara Masalah batas-batas tempat hukum Di Arapah itu tidak akan keliru lagi Kenapa? Karena uh, Batas Arapah itu sudah ada Tanda-tanda palang warna kuning Jadi tidak mungkin bagi kemudian ada panitia-panitia haji khususnya petugas haji Indonesia yang memang bertugas menangani itu supaya khususnya jamaah Indonesia tidak ada yang di luar batas karena kalau luar kita batas -apa, pasti batal ki haji tak ah, cuma kalau tempat ukur Nabi di Arapah itu namanya Sahra yaitu suatu tempat yang terletak di sisi Jabar Rahmah kunjungan rempiknya Jabar Rahmah jadi ukur di tempatnya Nabi ukur itu San abdal bagi orang yang tahu dan bisa. Nah, kalau kita ikuti saja, ikuti saja maunya maktab, kemudian maunya petugas. Apalagi yang penting diperhatikan, ya, nah ini. Yang penting diperhatikan ibu, waktu ukup, ini juga penting, waktu ukup di Arapah itu, ada tiga pendapat ulama, tapi ini bukan urusan terserunannya. Dan tidak akan keliru, di, karena kita cuma diatur. Waktu hukum Darapacuma cuma ini ilmu Imam Malik, Abu Hanifah dan Imam Syafi'i Waktu hukum itu tergelincir matahari Tanggal 9 Zulhijjah Berarti ketika mau masuk duhur Alhamdulillah pada pagi hari ini Tanggal 8 eh, Tanggal 9 Zulhijjah Kami bersama kloter terlima Dan seluruh jamaah dari seluruh dunia Kurang lebih 1 juta Saat ini berkumpul di Padang Arafah Insyaallah beberapa jam kemudian kami yang ada di sini akan melaksanakan melakukan wukuf yaitu ketika matahari tergelincir di siang hari. Bapak Ibu yang ada di manapun berada, umat Nabi Muhammad SAW, kami doakan semoga diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, semoga suatu saat dipilih pula oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk wukuf di tempat ini. Sampai dengan terbit fajar sepuluh sulhijjah itu waktunya jadi terserah di situ nah, tapi kan kita tidak sendiri toh jadi kita akan ikut sama uh, petugas kemudian yang kedua pendapat kedua imam ahmad dibunuh Hanbal dimulai sejak terbit pajar 9 sulhijjah sampai terbit pajar 10 sulhijjah jadi ada juga pendapat Pokoknya terbit fajar tanggal 9 Berarti kalau yang tadi nanti mau masuk duhur Kalau ini subuh sudah masuk Ada juga pendapat kaulnya Imam Malik Ya sejak terbenam matahari malam hari nahar Ada pendapat nanti mau masuk maghrib Ya terbenam matahari tanggal 10 sampai terbit fajar Itu waktu Yang jelas ini hanya ilmu Karena kita tidak akan keliru masalah ini Karena kita ini diurus di atas Nah, ini syarat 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 hukum yang satu hadir di Arapah dalam hukum sekalipun hanya sesaat jadi syaratnya itu syarat sahnya ukup. semua jamaah hadir meskipun sesaat yang kedua ahli ibadah ini pendapat ahli ibadah artinya berkemampuan melaksanakan ibadah artinya tidak dari segi ilmu iya dari segi fisik iya itu tapi ini dipersilisikan ulama Nah kita ini dari segi ilmu Aminawan dari segi fisik juga jaga kesehatan. Nah, sunnah ini jadi perhatian ibu, jadi perhatian bagi calon jamaah haji. Sunnah sunnahnya ukuh. Nah, di antara sunnah sunnah yang harus diperhatikan jamaah haji ketika ukuh, di penting satu, mandi sebelum melaksanakan ukuh, mandi, mandi. Ya, kalau wukuf susunan salat duhur asar jamat takdir, arti sebelum masuk salat duhur sebelum masuk duhur mandi memang makin Itu hukumnya sunnah. Kemudian suci dari hadas besar dan hadas kecil, artinya berwudhu Nah ada yang bertanya bagaimana kalau orang haid, bagaimana kalau orang tidak berwudhu atau junub? Itu tidak apa-apa. Jadi orang ukup itu biar orang berhadas boleh, orang haid boleh. Cuma kalau tidak ada di itu. Ayo. Maka yang kedua, setelah mandi berwudu. Nah, berarti suci dari hadas besar, hadas kecil. Kan tidak berhadas besar mah kita, tidak haid lagi. Hadas kecil itu sudah buang uh, air kecil atau sudah buang air besar itu yang Yang ketiga, membersihkan hati dari berbagai kesibukan sebelum mas waktu hukum. Jadi dibersihkan ini pikiran-pikiran enggak semua. Makanya saya pesan kepada jamaah kah biasa, mama ki hukum masih video call keluarganya di tanah air. Bagang orang ngurah bibi cucu kudu ngurah ale jadi HP itu ada baiknya, ada tuh kurang baiknya, tergantung kita menggunakannya. Nah, jadi dibersihkan, dihilangkan ingatan-ingatan yang berhubungan dengan dunia itu yang ketiga, yang keempat tidak berpuasa di Arafah. Jadi jamaah haji itu tidak diajurkan puasa. Nah, tapi kita yang tidak berukur disunatkan berpuasa. Saking mulianya hari itu kata Nabi Siapa yang berpuasa di hari Arafah Tanggal 9 suhijah Maka Allah mengampuni dosanya Satu tahun yang lalu dan satu tahun yang ada Datang Begitu mulianya itu hari Arafah nah, Ketika orang berpuasa hari itu Satu tahun dosanya lalu diampuni Satu tahun dosanya akan datang diampuni Tapi untuk jamaah haji tidak dianjurkan berpuasa supaya dia kuat berukup. yang kelima nah ini yang kelima sunatnya hukum khutbah dua kali sebelum salat duhur dan asar jamat takdim disabar dengan tidak mengeraskan suara ini bukan urusan tanya. urusannya petugaskah ya Nah, dua kali sebelum salat duhur ada juga pendapat salat duhur dulu dan asar jamaah Di baru terserah mana yang mau kita ambil bagi petugas kemudian yang keenam nah, sunnah hukum berhukum di tempat nabi jika memungkinkan di mana itu di sampingnya jabat rahmah cuma banyak jamaah itu keliru hadir karena dia hukum di atas jabat arafah jabat rahmah itu bukan bagian daripada arafah Kemudian yang ketujuh Nah yang ketujuh ini penting bagi ibu Apa itu memperbanyak doa Zikir Tahlil Dan bersalawat kepada Nabi Memperbanyak doa Yang kedelapan Nah, tapi ini jarang terjadi di kecuali yang <gara> yang mau santai-santai yang kedelapan, sunnah menghindari hukum di jalan. Nah, dalam perjalanan, ada di tenda. Lagi-lagi, <lalangki> nah, aduh aduh minta minta ampun, 45 derajat. Pakai mi asir pakai mi kipas, nah, keringatan orang. Nah, ini jarang terjadi, ya. Kemudian yang kesembilan, mengangkat kedua tangan ketika berdoa. Nah, kalau berdoa, apa saja doa? Ya, doa itu diijabat. Termasuk tempat yang sangat mustajab, doa diterima oleh Allah, itu... Pada saat kita ukup di padang karapa. Kemudian yang ke sepuluh menghadap ke kiblat. Nah, menghadap ke kiblat. Itu biasa kalau masih berjamaah ki ukup. Itu semua menghadap ke kiblat. Tapi kalau sendiri-sendiri biasa Jadi usahakan kalau ukup ki, kalau ada masih berukup ki menghadap ke kiblat. Kemudian yang ke 11 bertapak pur merenungi Alhamdulillah begitu banyak nikmat Allah subhanahu wa ta'ala bukan orang seperti saya ya yang bisa datang di tempat ini setelah umur seperti ini tapi ini adalah kehendak Allah maka minta nih ya Allah kalau masih ada dosa-dosa aku ya Allah maka tolong ampuni saya yang ke belas sunatnya hukum, melaksanakan ukup sampai terbenam matahari agar mendapatkan sebahagian malam dan sebagian siang ini tergantung eh, maktab atau markas kalau dia mengatakan kita tinggalkan uh, kita tinggalkan di ini uh, arafah sebelum maghrib apa namanya saat maghrib eh, maka kita tidak boleh salat maghrib isa jama takdim nanti jama tahir di musdalifah karena bukan urusan tadi kan pala tuh ya ini perkara sunnah Ya jamaah harus tahu ini Ya jamaah harus tahu Ibu bunti, ada 12 Nah sekarang Ibu-ibu yang kami muliakan jamaah sekalian Tadi itu yang disunatkan di perubahannya setelah ukup, pada saat hukum adalah berdoa Kemudian bersikir Kemudian bersalawat Atau oh, apa namanya membaca Quran Có ta cho man...